Ég var eins og það ekki náða að gera neitt úr þeim stöðum í dag. Það ekki hann sem komið er, Aron Þórður, inn á Lúgrei. Lúgrei, við borum hér út, gerir rafn með skalla á Atli Sigurjónsson með seinni skallan og það 1-0 fyrir heimamenn í... Silas Songani í fínni stöðu, leggur hann út á Andra Rúnar sem að jafna fyrir Vestra. Já, já, fyrsta færið hans í leiknum og hann klára. Atli, sendingin inn í teipinu í breki, að koma Káringum aftur yfir. Þeir eru bara fljótir að svara. Benedikt Warren, þetta spynni áttir að vera að jafna hér. Gustav Kjeldsen átti skallan, þetta fór af einhverjum. Þórið Stefán, á Fred, hann gerir þetta vel hann Fred. Fína sendingu hérna yfir á Alex Frey og Alex Freyr bombar þessu. Þetta fyrir í stöngin og inn hins vegar. Hversu típist þetta? Hvað er Birkir að gera þarna? Er annar mark hér? Já, já. Þeir refsa framararnir svo sannarlega hér. Neðar, Viki klár. Alex! Hýfa, rólegur! Keirir Óli Valur frábælega hann í barnum hörð og kemur sinna afturinn á völlin. Óli Valur komin á hægri, Óli Valur keirir nú teginn fyrir að vinstri, smá narta í hann. Óli Valur leggur nú á Hilmar Árna, Hilmar Árna hægri, Hilmar Árna með skoti, Hilmar Árna koma stjörnun yfir, frábæru skoti. Kemur Hilmar Árna hérna með hornið inn í nærsvæðið og þessi skalli fyrir Ögmund og þeir eru komast í 2-0. Hvað að Adolf Daði Birgisson er að gera annað marki fyrir stjörnun. Sem þetta Emil keirir inn á næssvæði og hann á þennan skalla og auðvitað hann að vera þetta blakar sem bara beint fyrir svoleiðis. Svo hörður hérna Kristi missa hann frá sér og hérna valsmið hinum minn Patrik Pæði sem komin í gott færi. Boltinn út í teginn, þar er Albin skólu undan Mika muninn og skora fyrir valsmenn. Það er hér að telja þetta rétt, það var þetta 14. hótn hér hjá valsmennum, hérna kemur Gylfi með sendinguna. Út í teginn, Emil skallar til burtu, Lukas Lói að reyna að búa sér til skotværi, Lukas Lói fyrir á hægri fótinn, en þrjumar hessu hann í Sigur Gunnar, þann endar hann hjá Gylfa. Gylfi kemur inn á völlinn, Gylfi fyrir ára vinstri, Gylfi að hún langar í skotið, Gylfi fyrir í skotið, frábær skotið á Gylfa Þór Sigurðssyni, sem að smellir þessu bara upp í samskeytin, og er að jafna hann að leik fyrir valsmenn, þvílík spynna hjá Gylfa Þór. Þetta er markur efstu hillu. Færi þetta boltan út í Kristinn hérna að reyni sendinguna að boltinn dettur sem fyrir Davíð.
Davíð hérna með sendingu inn á teginn og þetta sjálfsmark held ég alveg örugglega sá ekki betur en að þetta færi af skagamanni Jóhannes Vall held ég fékk hann örugglega í sig Davíð Ingvars með fyrirgjöfuna og Blikar brjóta hér í sinn á 50 mínútu tekur hann niður hérna en nær ekki að koma að samherja Kristín Jónsson Hér þetta enga vel, finnur Höskuld hér og Aron fyrir á stað en hér Ísak að sleppa í gegn, Ísak fyrir hann til skagamann að klára þetta Það svalinn, svona á að klára færið sín Ísak Snær að innsigla sigur blikana hér með frábæri afgreiðslu fekk sendlun í gegn frá Höskuldi og gerir hér sjöunda mark sitt á leiktíðinni Breiðablik 2, IA 0 Á Gunnar Fína sendingu einn á Aron Elís Hér kemur hann Aron Elís með meira Frá, óta sendingu Helgi skorar fyrir Víkinga þarna að opna svörnin hjá FH-ingum frábær sending hjá Aron Elís Já, velgir Þetta hljóður átt Daniel Deyn og þá kemur Gísli Gottskálk hér og Davíð komin í boltan Hvað gerir Davíð? Davíð á Karl Freyli sem að lyftur honum hérna fjárstökinu og Helgi skorar meiri háttar mark hjá Víkingum þrýr í vegna maðins og Viktor Örlugur já, já, setur þetta bara í markið Viktor Örlugur Andrason þetta var ekki alveg út úr stöðbjörði þetta er svo að setja spurning við þetta þetta tímabilið